Lo, leitung bup a om Zosuan tate maw, bang gen nuam ei hiam cih leh, tununga Zomi ZRA te le site kikapna vai maw, bang gen nuam ei hiam cih leh, ZRA te khat sihna, tu a sihna ah CDF Tonzang tenah a luang koih inah hin Kawlpau a gen hi ven maw, kawng kawng mi taju pi de ci ai ve. Ahi zongah a mai mi taju cih pen mei tawh ka hal uh hi a ci ai ve maw. A luang pen mei tawh hal, mei tawh a halna pen lak lo ai ve. A kam bek tawh gen maw. Bang hang hiam cih leh Kawlte theih loh di dah inah Kawlpau a gen e cih bang dan hi. Tua hi tak ciangah hih tengah a zuah uh pen kilang ai ve. Zomi tenah misi pen hal ngei lo, mi taju i cih pen mei tawh hal cih nai ve. Mi miuh a cia level phum a cihna maw, mi taju a cih cianga pen mei tawh ka hal uh a ci. A kam bek tawh ai ve, Zomi tenah siluang pen hal ngei lo. Tua hi ciah amau siluang hal. A kam uh bel hoih takinah mi taju pi de, kawng kawng mi taju pi de ci maw. Kawng kawng mi taju pi de ahih leh a siluang a hal vamna uh a video file hong lak lo mate. Na ngaihsun siamna uh a, tua hi tak cianga i aman tua a genpan a mel zong lak ngam lo ahih cianga a zuau pen hong kilang ta. Tu tak cianga Zomiten i phawk dih bang kisam ei hiam cih leh, amau pen Zo kipawlna, khua kipawlna ci hi ven maw. Khua kipawlna khempeuh a pen kuaman pekim, Zo in zong um keng, pekim in zong um keng. Zang lama teng bang a cih hanga khum nuai ah hon khat a mat uh ahi ve, galkap dia maw cih bang. Tuate khah khin maw, khah khin nai lo, kei zong kan tuan sam keng e cih bang dan hi na. Tua hi tak cianga Tonzang gama thunei pen kua ei hiam cih leh Milun le Mate te ahi ve maw, Mate te hi. Bang hang hiam cih leh tuate na zalei pen a lei hoihna a deihdeihna uh vat thei. Milun le Mate te ahi kei a le a deihdeihna uh beng lei kivat thei lo inah lo tul bek siam khuan kipia maw. Lo tul bek siam khuan kipia cih hi. Ahi na le, ahi na le cih bang dan hi. Tua hi tak cianga amau i paizia pen Mate te le Milun te ahi kei a le pen sum neite lo buang inah hih khuan pia lo. A deihdeihna uh vat thei lo cih hong hi. Tua hi tak cianga amau i paizia pen hih bang i gen cianginah a gensia cih zong hi tuan lo hi. Hin Tonzang Zote nah Tonzang uk dih a cih pen dik bel dik mah e, uk dih hi mah. Ahi zongin kum 2024 kumah sang naupang bangzah sang kah hiam? Numei naupang a suakta hiam? Van mante bangci khuadang tawh cih pen saikak leucin mipiten. Tun mong saikak tak uh tak cianginah amau i sepzia a hoih. Ahi leh Tonzang ne sungah inn bangzah kihal a, ahi kei inn lusik a sum bangzah kikhon. Tuate ahi leh sum tua zah ci a kitatsat, sum tawh kitansak ci leng maw? Cih bang dan hi. Tua hi leh amau i Tonzang uk dih a cih pen amau i foundation a hoih takpi hiam, democracy lampi a pai hiam cih zong mipiten i phawk kul hi. Tua hi tak cianga tua mipite sangkah thei lo a, van man khawng khanga beng lei semten zong na utna uh sem thei lo a, lo tul bek sem khuan mizawng tengin ong pia ahih leh makai tengin mate, tua makai diktak ahi diam cih zong ngaihsun un maw? Tua hi tak cianga amau galkap a a mat zong pen, khumnuai pana a matte uh zong pen khangno hon khat a mat uh maw? Cih bang dan hi. Tua hi cianga galkap dih mu zo lo uh ahi cianga a mat uh hi maw? Tua hi tak cianga Tonzang pen amau uk dih a cih hangina neisok bawk pana a khang lamsia pen Thahdoten ko gam hi ci maw? Tua zong kilem lo hi. Tutak ciangah Tuikhingzang le Khenmung khua le Singtum zong, Singtum ah ten an nek dih nei lo inah a zu huan Zo ten. Tuikhingzang Khenmung khua ten ah i amau haza inah mala zu a huan ciangah amau beng khawng thei lo ahih ciangah a Singtum ah te a Zote va man inah va sat maw. Tawbuak kaikai lianga va sat uh. Min an nek dih nei loin zu huan in va sat uh. Tua pen a CDF Tonzang in zong hung zo tuan lo. Aina, tua i tak ciangah Singtumte a dih a zong Tonzang pen khua kipawlna hi zong a hung dih pen haksa veve dih cih bang dan hi. Tua i tak ciangah Zomite nah i CDF Tonzang, CDF te pen a kap nuam hi lo ahi ve. Bang hang? Amau pen gal tawh kipawl i cih pen CNA te tawh kipawl ahih cianga tua man hi. Tua hi cianga amau i laisuan a bang ci ei hiam cih leh CDF Tonzang in ZRA kihta inah galkap a ding hi kei ung. Ahina, tua a laisuan uh om ahi ve. ZRA gu ceuh loh CDF ti thawngdam a hoh bu ci hi ven maw. Tua hi cianga i hi a kammal ngaihsun lengah zo i ama CDF te pen mi mangthang hi. Tu CDF i cih hanga amau lakha zong pen a hehpih huai hon khat om ahi ve. Bang hang? Amau thu tawh lah a kipei kha ngam lo a gen thei pawlkhat om dih maw. Tua hi tak cianga amaute pen hehpih huai ahi cianga a CDF i cih hanga a CDF khempeuh hi tuan lo. In a hoih om, a hoih lo om e cih bang dan hi. Tua hi cianga hite na na pilvan mahmah diu a kisam Tonzang gama ten maw. Tua hi tak cianga ZRA te na CDF pen a kap nuam hi dek lo. Amau pen PDF ding inah galkap a do dih hi lo inah ZRA do dih a kammal tawh kizui tai ve. ZRA gu ceuh loh CDF ti thawngdam a hoh bu a cih kammal khin ung sang sengkhaw saka tona kammal hi tai ve. Tua hi cianga puai ci puai kawng pen om lo thei lo hi maw. I telsiam dih ah tua hi. Tua hi tak cianga hih tengah bang kisam ei hiam cih leh mipite in i phawk mahmah dih ah i hih amau no zalei semte na a hoihna mizawng tagahte na a hoihna hong vatsak lo a leitul bek hong semsak a amau a hoihna vat ahih leh tua pen Tonzang gamah makai hoih ahi diam? Sang hoih tak a kikah theih kei a leh makai hoih ahi diam? Nu le pa numei naupangte suakta takin a a ihmut theih kei uh a leh Tonzang makai ahi diam cih pen makai hoih tak ahi diam cih zong pen Zomite in i phawk mahmah kul hi. Tua hi tak ciangin no i Tonzang gam sung panin zong na kiphawk mahmah uh kul a na panmun uh hoih takpi ei hiam, hoih takpi lo ei hiam? Hih pen amau pen hih ZRA siluang khat na ngah kha uh ahih cianga tua pen Kawlpau a ci nia inah leitung bupi theih dih a pulak kha e hi kisa lua e. Aina tua hi. Tutak cianga i amau pen hih banga bang cia taden lam khongah hat uh in kalsuan inah hi uh ahih cianga gualzo kisa pah e. Tua pen i gualzawhna hi lo ahi ve. Hih pen mi vomten zong hong api uh ZRA te i thupi sim lo cih khawng hi. Kawlten bang zahtakin a hong na khat zongin a hih pen i ei unau buaina hi tai ve. Ei unau buaina sungah gentehna Kawlgam sung galkapte le mipite kibuai inah gamdang UNO kipawlna, UNO galkap cipak mai ni maw, tom gen mai ni, tua galkapte na leitung bup kipawlna galkapte na Kawlgam hong kap hiam? Nambat khat tu pen i ngaihsut kul hi maw. Tua hi tak cianga i Zogam sung a sianna dia pen i Zogam Zomite mah in i siansuah kul e. Khatanet telpak dih uh ah Benjamin le Benjamin namte le Israel mite kido maw. Hong kido tak cianga bang hanga kido? Benjamin mite na Levi pa i zineu pen zan thapai-a lu ahih cianga lulum mawk ahi. Tua pen a kigen tak ciang aman zong seh sawm suah seh 12 suaina Israel gam sunga Israel nam khempeuh a hawmkhiat tak cianga, hih kua bawl ahi hiam ci a gen tak cianga Benjamin mite, na mi gina lote hong pia un a cih leh amau pia nuam lo ahih ciang Israel ten va do ina, a do tak ciang Israel mite honpi khat si mate. Va do leuleu honpi khat si. A ianga a tawp ah Pasian biakna khatin thu ngenin a sim kik ua leh i Benjamin miten lel piakpek ta maw? A lel piakpek tak cianga tamsi lua ahih cianga amau zi di takpi zong kimu zo nawn lo. Tua hi cia Israel ten Benjamin te pen a tanute uh a zi di a pia thei nawn lo mate. Hih tangthu khong deihtak na en leu cin. Tua hi cianga hih tawh kibang lian ahi ve Tonzangte zong, CDF te zong. A makai teng uh pen in thu hoih la nawn lo ina, thu hoih di gel nawn lo ina, a uat banga ung kalsuan ta. Ina, amau mawhna kiphawk sawm lo ina, Israel te do di pek ong gel ta. Aina. Ahi mah banga CDF Tonzang tena i Zomite gei-ah kilemna di gel nawn lo in do di bek. Amau i a ku pen kua, PDF le CDF ton, CNA te, CNF te pawl a ku ina tua i thatang muanga a kalsuan uh ve. Tun gentehna i Kawlgam Min Aung Hlaing le i hih NUG